kami sampaikan bahwa pada saat ini 9 jam 9 lewat 15 menit terjadi peningkatan debit air di Malpi sekitar 2 meter. Dan di sana masih hujan deras disertai dengan hujan kencang. Apa diikuti? Kondisinya ada satu anak sungai di sebelah sungai utama itu mengalami luap air, begitu kan Om? Anak sungai di Malpi Ganti. Jadi, sanjir boleh payung nih, muka kubur nih. Jadi. Ya, apa itu mau yang? Bantamu ya. Nih, air di depan masjid. Naik. Wah, sudah sampai paha. Dimatikan. Sana. Hah? Ada Pak Dusun. Ini Pak Dusun Lontang ini. Ini orangnya ini, Pak Dusun Lontang ini. Gas terus. Terus. Iya. Super lawan. Tembus.